balik lagi bersama aku Syawal lagi di Mari Apa Kabar Semuanya. Hari ini aku akan membuka doll prize bareng. Di sini ada Ocin, di sini ada Sarah. Sekarang kita bakal buka ini bersama. Ayo, ngomong dong kak. Kayak ngobrol biasa aja. Doll prize dapat dari apa? Bukber bersama. Bukber memang bersama sih. Mari kita buka. Buka dong. Wow. Buka dong. Apa ya? Apakah ini? Ya mantap. Apaan tuh? Baca. Paper. Itu apa paper apa? Paper shader. Ngeprint. Hah? Baca. Apaan nih? Buat taruh kertas. Penghancur kertas. Oh jadi lipstick ya, kertas kecil masukin ke dalam sini kali ya nanti. Iya terus nanti dihancur. Iya. Coba ya kita buka dulu. Itu dulu. Gini ASMR. Iya kamu boleh buka nih. Oke. Buka. Kamu bareng ya. Kelutuk. Udah. Mari kita buka. Cutter. Gak ada SMR. Gimana sih? Asar. Tanya asar. Ih. Gimana sih nih? Nah, dari tadi ini apa? Wah berat banget Sar. Taruh. Hah? Taruh ini kamu lah, baju kamu. Buat apa? Tong sampah. Kita pinggir. Ada kardus di dalam. Kardus sama ini. Ini mah buat apa namanya? Taruh kertas. Ganjelan. Ini ganjelan. Ya, kardus ini. Ini ada buku panduan. Iya, penghancur kertas. Oh iya, penghancur kertas. Maunya ada kertas. Ini dia penghancur kertas. Terus di sini ada kertas. Dasar aja yang banyak ngomong jadi. Aku. Iya nggak apa-apa, udah taruh baju Sar. Nah. Langsung ya. Udah. Nah, ini kayak tong sampah ya Bu. Kita buka ininya nih. Iya sih. Bawahnya ada bulat-bulat ya. Emang kayak gitu tuh. Nggak bisa diambil itu mah. Mungkin diambil. Ayo. Oh jadi kertasnya. Jadi ini kita colok di sini. Pakai colokan. Nanti kita masukin ke sini. Hah? Iya. Hah? Lah kabelnya? Oh iya, dari belakang dong, dari belakang. Gini ya jadi pasangnya. Lalu dimasukin ke sini. Gini. Lalu dimasukin ke sini. Gitu. Lah, ngambilnya gimana nih? Berarti terus pakai tangan sendok. Hah? Dibuang dong. Enggak mungkin. Iya, masa hancur kertas ya dibuang atuh, Neng? Udah sih gitu doang. Nggak ada apa-apa lagi. Kok nyungsep? Yang mau gitu ntar ketemu dia dibuang. Oke, sekian dulu video kita hari ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye semua. Dah.